Ibambe 200. Yeah. Baba, ushespect sakho la. Andava yi enkensini ungawari enkensini ya ikuvusisa Hello auntie imina bacon auntie anikuzwa ku hayi senile moyeni sweswa emall nafika eva ma 8 ningihlanganyisa phela ngakhohlwa ya nitanifonela futhi ya wayo nyana indinguye yemntaka bomolo lantu bunyanisile xa usithi uzogoduka because ndiyabona ngathi uyahamba ngoku xa uyaphi nko auntie man ovakatsha for Christmas ani andiva yemntaba uyahamba for Christmas yemani Christmas yaphi leyo yangoJuly auntie le nitsamaka kole kaya street nina 3 ma Christmas wasvo iJanuary iFebruary na iJuly hayi ndiyakuva mntakabawo khothi la 400 kaloku yandityala before umntu ebhoza yabona ngathi uyahamba khothi la mali undityala yona fondini then ungagoduka sapha la mali la 400 auntie phela wasiva ku ka Uber nakele 200 wawulava 300 anayona yena bawo ndingeni ekusendingena phi mna sapha mali yami phone ubaxele phako wenu ba awusezi awunamali yokhwela phone abaxele ngoku qhala kakubi nje noma barinifike konke ubusalanda